Келес болып ойнатылатын лот ол жас отбасының алғаш түскен сүреті. Бастапқы бағасы 10 мың теңге. 15 мың. О? 20 мың. О, бірі келді. 30 мың. 1 миллион 200. 1 миллион 500. Болт, болт. Сатылмайды. Өз мақ жастарға тегін бере салам. Бұл бәсекелестік еш қашан бітпейді. Бізде ондай ақша жоқ та еді. Бізде де? Онда неге мақтанып отырсыңдар?